Mau nggak nih kalian, kipas angin yang motif ini bisa difungsikan sebagai exhaust untuk ruangan. Daripada beli exhaust yang bener-bener exhaust yang kotak itu, mending pakai ini. Harga murah, bersihnya lebih gampang. Nah, caranya cover depannya dilepas. Nah, anginnya kencang. Bisa diatur dulu juga, ada speed 1, speed 2. Fungsinya mirip kayak exhaust. Masangnya nggak ribet, cuma kasih paku selesai deh, mantap.